Sama tetangga tuh kagak boleh gitu, Pok. Ayah aja kan nggak pelit, Po, sama Mpok. Waktu kemarin, inget gak? Waktu ayah punya telur pepes. Mpok kan ayah bagi. Nah ini galang minjem motor aja kagak dikasih. Eh, Pok, kalau suka ngasih makanan jangan suka diungkit-ungkit ya. Nggak baik, tau nggak? Habisnya Mpok pelit sih sama sahabat pena. Aduh, si Mpok nih bagaimana? Nyonya bukannya pelit, cuma nggak mau minjemin. Ayo lihat dong PR-nya. Ya, jangan mau banget. Iya deh, tapi buat kali ini aja ya. Iya. Ya ampun, dia masih ngerumpi di sini. Ayo cabut ah, ntar lu pada ketelatan sekolah. Iya deh. Kiranya udah jalan lu. Ya, ayo mau jalan dulu ya. Hati-hati di rumah. Ih, katanya. Iya, katanya. Ya tadi sarapan daunnya. Lagi lu, gua kasih dedek kagak dimakan. Halo para gaye. Kayak kelelawar. Aduh, gimana ya? Abis ayah sebelumnya pernah jadi penari kupu-kupu yang lucu. Kagak ke pasar, Pok? Udah, dari sehabis TV tadi ayo udah jalan. Ha gitu. Duh, getun bener nyapunya. Eh, Pok, Pok. Oke, tadi di jalanan ayah ketemu polisi. Katanya dia mau beli motor baru, Pok. Iya. Ye, pura gaya jangan mau kalah saing. Suruh laki Mpok beli motor baru juga. Iya deh, ntar ayah rayu laki ayah ya, Nah, gitu supaya beli kapal dong. selam. Kapal selam. Ada-ada aja Po gaye. Mau nyelam di mana? Di Empang. Eh, nggak usah nyelam, Pok. Terus? Mendarat aja di jidat Mpok yang jenong ya. Kayaknya kalimatmu bagaikan sembilu yang menusuk hatiku. Lagian sih Mpok yang kagak-kagak aja. Pagi-pagi deh gosip. Udah deh, mendingan kita omongin aja yang lebih bermanfaat ya. Apaan? Gimana kalau kita ngomongin bursa efek aja? Bursa efek? Iya. Efek-efek? Eh, efek-efek Palembang. Udah sono ah, katanya tadi mau ke pasar. Iya lupa. Mau belanja apa sih emangnya? Ayah mau masak sayur asem. Tinggal beli sayuran. Penampilan nyonya oke banget kayak Batman. Kalau di kampung saya, nyonya dibilang mirip kampret. Mirip kampret. Iya, Nya. Berarti oke dong. Iya. Maafnya. Eh, kalau gitu sekarang kita pura-puranya naik motor yuk. Yuk. Iya. Ah, sendal dulu ah. Motor ya. Iya. Kacamata taruh. Ya. Ngeng, ngeng. Oh iya, lu pura-puranya nyemplak di belakang gua aja. Nyemplak. Come on. Mulai. Ngeng. Aduh, ya ampun Ica gimana sih lo? Gue suruh nyeplak di belakang gue malah nyosor di belakang gue tuh kan perhiasan gue sampai jatuh semua kan. Ada apaan nih? Ya Allah, sampai nyerusuk gini. Apa ada gempa? Gempa, gempa. Sebisanya ini dua buntelan sampai nyerusuk lantai. Ih, kok Salme masuk kagak sepakai assalamualaikum deh. Bukan order. Apa nih? Kayak kalong. Udah bangun, bantuin ya, bantuin. Aduh, sini nggak bantuin ya. Pada pakai jaket lagi. Mau pada kemana? Allah ya bener. Saya sama nyonya lagi nyobain jaket baru buat naik motor. Bakal ngejeng di Melawai. Mau dong, Po, kalau ngeceng, Po. Ntar ayo pinjem motornya, Po, eh. Enak aja, ayah aja belum make udah ente mau pinjem. Ya, kumat deh juteknya deh. Eh, Po, sama tetangga tuh kagak boleh gitu, Po. Ayah aja kan nggak pelit, Po, sama Mpok. Waktu kemarin, inget gak? Waktu ayah punya telur pepes. Mpok kan ayah bagi. Nah ini galang minjem motor aja kagak dikasih. Eh, Pok, kalau suka ngasih makanan jangan suka diungkit-ungkit ya. Nggak baik, tau nggak? Habisnya Mpok pelit sih sama sahabat pena. Aduh, si Mpok nih bagaimana? Nyonya bukannya pelit, cuma nggak mau minjemin. Sama dong. Emangnya mana sih tuh motor? Eh jadi pengen lihat. No, Adi no dalam gerobak. Di gerobak. Apa yang muat? Aduh, si Mpok jidat lebar masih otoy juga. Motornya lagi dibeli sama tua. Motornya aja belum kelihatan, dia pelit. Apalagi tuh motor udah ade, Po. Ayo lewat ditabrak kali, Po, eh. Ih, bolehnya sewot sih. Ya udah deh, ayo pulang dulu deh. Udah motor kagak dipinjemin, ngamuk kagak disuguhin air. Emang enak. Minjem aja sono, minjem motor sama tetangganya yang lain. Empo sih emang ya nggak bisa ngeliat tetangga punya barang baru sih ya. Semua kudu dipinjem. Kemarin tuh aye beli serokan sampah, dipinjem, sampai sekarang belum dipulangin. Tuh. Habisnya gimana ya? Udah bawaan naluri sih. Setiap barang yang Ai pinjem, kudu Ai milikin. Ya. Besok kutil minjem kok maksa. Ya, tetangga di sini kelakuannya aneh-aneh ya. Ada yang tukang minjem, ada yang tukang laptop, malah ada yang sombong kayak nyonya. Jaga tulang langkan ya. Maafnya, aduhnya sakitnya. Iya sama, Aye juga sakit. Pokoknya ntar pijetin. Ada yang nanya Empok Ria tuh, Susan ngapain sih kok lengket terus sama Empok Ria? Ya, emang gitu. Ntar kalau nggak lengket sama Empok Ria, itu kayak apa namanya tuh, kayak ayam kehilangan induknya. Berarti Susan tuh ngaku ayam gitu ya? Kagak. Tadi bilangnya kayak ayam kehilangan induk. Ya gue ayam, Mbok Ria jadi induknya. Enggak tuh, sekarang kalau Mbok Ria nanya tuh ayam sama telur duluan mana? Duluan telur. Ya telur dari mana? Oh iya dari ayam ya. Nah, kalau gitu duluan ayam. Ayam juga dari mana? Oh iya. Ayo Kandi, duluan mana? Ayam sama telur? Telur. Telur kan ditelurkan oleh ayam. Ayam. Salah, bukan. Telur, ayam, telur, ayam, telur, ayam. Bingung kan? Susan juga gitu. Susan dulu juga gimana? Duluan mana? Ayo. Sama siapa? Susan sama Kandi duluan mana lahirnya? Duluan mana? Saya. Iya, duluan Kandi, berikutnya terus Susan. Enggak, duluan Susan. Buktinya lu munculnya di lenong bocah belakangan. Udah, ntar belakangan aja yang ngomong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini lagi nih, tidur udah kayak foto model aja nih. Kemarin situ belalang. Sampai mau beduk subuh begini belum pulang juga. Ibul, Mida, Ibah. Nenek gondong. Gimana sih mami sendiri kok dikatain nenek gondong? Ayo tidur Gi, masuk ke kamar. Mi, papi belum datang ya? Belum, nih masih mami tungguin. Lagian beli motor aja dari siang tadi sampai mau beduk subuh begini belum pulang juga. Kemana itu codot? Kali habis beli motor, papi langsung berangkat sama cewek baru kali, Mi. Bisa-bisa nih ya lu berpikiran kayak begitu. Deh, masuk dalam. Cepetan masuk ke kamar. Tidur lagi sono, sampai puas. Ya, bangun. Jalan dok kayak mumi gitu. Jangan-jangan bener aja. Ijah! Ijah! Udah. Kenapa sih? Jangan-jangan bener aja ya. Sehabis beli motor, dia jalan sama cewek lain, Jah. Heeh, nya. Lelaki emang suka gitunya. Kalau sampai dia begitu, awas ya, bakal benyak tuh sampai bengek. Pokoknya, udah kesel dah nih. Enak aja, beli motornya aja pakai benda perhiasan aja kok. Sekarang dia udah kebeli motornya, jalan sama dia other woman. Kagak kurang ajar tuh. Apanya? Wonder Woman. Wonder Woman, the other woman, wanita lain. Kok kesel banget dah nih. Tuh dia tuh. Kenapa sih? Hah? Dari mana aja? Sini, sini, sini. Duduk, duduk. Dari mana aja sih? Sampai mau beduk subuh gini baru pulang. Ayo sampai begadang tuh kan, sampai kayak hansip. Terus mana motornya? Kok kagak kedengeran suaranya? Mana motornya, Tuan? Motornya ditangkap polisi. Hah? Ditangkap polisi? Iya. Hah? Kenapa emangnya? Tadi siang kan pas papi beli motor itu sama tuh orang, papi langsung mau bawa pulang. Sampai jalanan ditangkap polisi. Kenapa? Motornya motor curian, Mi.